Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, banyak-banyak bersyukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan banyak membaca alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kita diberikan terus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala macam-macam nikmat, terutama modal yang utama beramal ibadah adalah umur, kemudian diberikan kesehatan, diberikan taufik, diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikuatkannya anggota badan kita, sehingga dengan nikmat-nikmat yang kita sebutkan tadi, pemberian-pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, kita bisa sama-sama kembali melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama yang diwajibkan Allah tadi itu tadi sembahyang subuh, disertai lagi dengan mengamalkan daripada sunnah-sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ialah kita laksanakan dengan berjamaah. Selalu kita berharap, berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan semua amaliah-amaliah kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diistiqamahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga akhir hayat kita nanti. Amin, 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 ya rabbal alamin. Karena ujar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh." Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas. Ni'matani, dua nikmat. Maghbunun, tertipu oleh kebanyakan manusia. Dia tidak tahu bahwasanya dua nikmat itu sangat besar di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bahkan itu modal kita untuk beramal kebaikan-kebaikan yang disuruh oleh Allah Ta'ala. As-sihhatu wal faraghu. Yang pertama adalah kesehatan, yang kedua adalah kelapangan. Lain lapangan bola, lain. Kelapangan itu artinya kosong, waktu ini ada. Jadi dua nikmat ini, ujar Nabi kita, banyak orang nang tertipu, artinya dia salah gunakan dengan nikmat nang diberi Allah Ta'ala ini. Pertama adalah diberi Tuhan sehat. Kadang-kadang kita sehat ai awak, tampulu sehat jar, ai jar handak ka habi, handak ka diskotik, ka tampulu sehat jar. Nah, itu salah gunakan itu ngarannya. Seharusnya tampulu sehat itu modal kita. Modal kita untuk napa? Mendapatkan daripada anugerah-anugerah Allah Ta'ala, rahmat-rahmat Allah Ta'ala, kaina kita ketika kita sakit. Jadi kita memancing rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu di waktu sakit, kita pancingnya di waktu sehat. Nah, banyak orang nang, banyak ai nang sehat, banyak nang sehat pada nang garing, dan kita pun banyak sehatnya pada garingnya jua. Ya kan? Setahun sehat, ya paling seminggu garing. Nah, tapi waktu kesehatan kita diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, kadang-kadang mun orang itu kada beilmu atau dak takana lalai, maka inya kadada handak ai menggunakan untuk ibadah. Masjid raminya kita, ya Allah, bulan puasa. Nah, mulai awal sampai habis, kuliah subuh, ilmu, guru-guru dari mana-mana datangan ke sini, alhamdulillah. Nah, cuma amun inya kada dapat taufik hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetap ai kada tu pang sudah. Biar rumahnya parak masjid, yang tersinggung parak masjid. Badang ai ulun nyambat parak mana, kaya parak langgar kah jua, parak mana kah, basubarangan lawan apa kah, apa kah. Amun Allah Ta'ala kada handak nih mahidupakan hati kita dengan ilmu, kada pacang datang tu pang sudah. Bulan puasa, apalagi kada bulan puasa makinnya ai. Nah, orang suasana beribadah aja kita kada hidup hati. Ini bahaya ini hati ini. Bahaya kita kalau kaya itu tarus, kada hakun kita mandatangi hidayah Allah Ta'ala nih. Sudah disiapakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahaya kita. Bahayanya tuh kaina di akhirat. Kalau sudah kita, pasti pang sudahlah, kullu nafsin zaiqatul maut, itu pasti sudah. Mati itu napa kita bawa kita? Amun sudah haruan-haruannya kada maambil, taumannya kada maambil, kulacingannya makinnya kada maambil. Kita bulan puasa ya kan, mudah-mudahan istiqamah barataan gitu ya. Larang harganya istiqamah itu, makanya jar Nabi kita, "Al-istiqamah khairun min alfi karamah." Kaya apa haja pangkat tinggi wali macam-macam, istiqamah itu nang paling harat. Terus menerus maksudnya. Nah, jadi tempatnya luar biasa kita ini sudah masjid. Masjid ini paling hebat tempat sudah. Tempat pandangan Allah Ta'ala sudah. Bahkan ujar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, amun handak mengetahui kita tuh baiman kah kada kah, lihati ada kada kita di masjid. "Iza ra'aitumur rajula yulazimul masjid, fasyhidu lahu bil iman." Apabila kamu melihat seseorang laki-laki, jar Nabi kita, binian tuh kan laki-laki jua asalnya ya Allah. Jadi jangan malalakian binian pang ya. Binian ya jua. Apabila jar Nabi handak melihat, "Iza ra'aitumur rajula," apabila kamu melihat seseorang laki-laki yang mulazamah, selalu inya zuhur, asar, maghrib, ada haja urangnya nih, kada absen. Ada haja kita, kada kawa kita saban waktu misalnya maghrib isya, kada kawa subuh. Jar guru siapa semalam paling ganal pahalanya subuh nih. Ada haja kita di situ tuh, di tempat nang mulia tadi nih. "Fasyhidu lahu bil iman," jar Nabi. Saksiakan olehmu, inya itu urang nang beriman lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Al masjidu baitu kulli taqiyyin." Masjid itu adalah rumahnya orang nang takwa lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya bila kita dihidupakan hati mau turun ke masjid, ini syukuri aja sudah. Disyukuri lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sombong ya lah, ikhlas pulang, nah, tambahi keikhlasan lagi. Artinya dipuji urang, kada dipuji urang, kan tetap ai turun. Kada mesti harus bila ada nang maangkat hanyar datang, kada kaya itu kita. Ya lah, jadi harus bersih itu aja lagi sudah. Kalau tempatnya sudah jadi sudah, lokasinya sudah pasti sudah tempat orang nang beriman. Nah, jadi syukuri lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawa sembahyang bajamaah, dan ini larang Tuhan menukarinya. "Salatul jama'ati khairun min salatil fadzi bi sab'ina wa isyrina darajatan." Itu hadis sahih. Sembahyang berjamaah itu jar Nabi, khairun ay afdal, lebih banyak pahalanya daripada sembahyang sendirian 27 derajat. Satu derajat dengan derajat yang satunya itu lebih tinggi daripada langit dan bumi ini. Kalau orang tuh mengamalkan sembahyang berjamaah ini, pian pastinya naik daunnya, pasti dengan sendirinya, kaya apa aja orang mahantam, kaya apa aja orang mahantak, naik terusnya. Nah, kaya balon tuh pang dipicik betingginya. Kenapa ya? Inya mau itu sudah 27. Orang nang sembahyang sorangan satu aja, paling kada 10, satu diganjar 10. Tapi kalau dia selalu melaksanakan sembahyang berjamaah, apalagi di masjid misalnya, ini udah kada kawa ditampung-tampung lagi derajatnya itu. Pasti naik sudah inya sudah. Rezekinya pasti naik sudah. Apapun pasti ditinggiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tahu kita jalannya sudah. Jalannya nih, jalaninya lagi sudah. Bulan puasa kita sebulanan, padahal begawi tapi ada jua ya Allah, tapi makanan bilang gancang-gancang aja berataan. Bahkan lauknya hari ini ayam, besok anu, besok anu. Paling kada menyerbu ke masjid tuh nyaman am sudah. Jar Tuhan, ikam begawi kada begawi, kujamin jua rezeki sudah. Yang penting nah maasi lawan aku nih Tuhan. Dilatih kita tuh sebulanan dilatih nang kaya itu keyakinan kita nih. Banyak guringnya kita nih. Tapi alhamdulillah ya Allah, rezeki kada bakurang-kurang. Bahkan tabanyak pada orang kadang-kadang lagi. Nah, macam-macam. Artinya napa ya, kada mesti dengan berusaha, dengan mesti yang siang malam turun naik itu ke pasar mana-mana tuh, kada begawi pian kada dapat duit, kada mesti jua nang kaya itu. Ada aja rezekinya. Nah, ya, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nah, ilmunya ini sudah dapat sudah, pegangi aja lagi sudah, yakini aja lagi itu sudah. Biar kaya apa aja orang mahancur keyakinan kita, pokoknya ini sudah. Nah, sembahyang berjamaah, tambah pulang kita menuntut ilmu pulang. Ya, jalan kita nih lah. Kalau sudah kita nih amun mencari surga dengan cara puasa Senin Kamis, nang Ramadan aja haus ya Allah. Itu kan ada handak beimpus sudah. Untung Ramadan 30 hari jar. Jaka Ramadan setahunan kaya apa aja. Itu pang Tuhan tahu ukuran kita nih sebulan aja. Tapi sabulan ini penghapusnya rundap. Penghapus dosanya nih anu banar. Sikat barait Tuhan nih, jangan itu kan itu hadis Nabi. "Man shama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Setiap hari itu, siapa nang berpuasa di bulan Ramadan, Allah Ta'ala diampuni jar Tuhan, jar Nabi nih, segala dosa-dosanya nang telah terdahulu. Sehari haja kan terhapus dosa sudah. Nang telah terdahulu, nang Ramadan, nang dahulu-dahulu. Isuk puasa pulang, dihapus pulang 30 hari, nah sikat-sikat terus. Apalagi takuyak warai lagi sudah. Kecuali baasa ha pulang, ya lah, menyambung pulang, manyaung hayam pulang baasa. Itu maulah-ulah gara-gara pulang itu. Iya pulang imbah bulan Ramadan langsung aja menjablay sidin. Ampih sudah syaitannya, paculan, lapasan, nah itu tuh. Ya tadi, amun Allah Ta'ala memberikan rahmat lawan kita, tahun kini puasa pulang sidin. Tahapus pulangnya itu. Mun dosa lawan Allah Ta'ala, Tuhan mahapusakan aja. "Wa man qama Ramadana imanan wahtisaban," siapa nang beribadah pulang di bulan Ramadan nih, tarawih, baca Quran macam-macam, itu siang malam penghapus barataan itu. Jadi kalau kita melihat, dilihatakan hijab oleh Allah Ta'ala, catatan amal kita itu bersih itu pang sudah. Yakini itu bujur-bujur. Makanya ngarannya hari raya itu hari raya fitrah, fitri, artinya bersih, suci artinya. Nah, bersih kita itu sudah. Nah, kada kawa kita beamaliah nang ganal-ganal, sudah nah halus-halusnya aja, bukan halus, artinya gawiannya sedikit, upahnya ganal. Nah, kaya apa caranya? Ya tadi, apabila kita gawi dengan berjamaah, itu mangganali nilai ibadah lawan Allah Ta'ala. Siapa jar Nabi sembahyang subuh berjamaah, kemudian duduk berzikir kepada Allah Ta'ala sampai waktu matahari terbit, itu diberi pahala bahaji, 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 bahaji nang sempurna. Nah, kita ambil itu sudah, ambil aja lagi. Pokoknya bila ada orang pengajian, kada kawa kita saban hari misalnya, dah ambil subuh, subuh Jumat misalnya lawan subuh Ahad, ya lah, dua kali sudah kita siapakan sudah. Hah? Bahaji tiap hari, tiap dua kali seminggu. Ini bahaji ngalih banar urang wahini. Mun bahaji jua rasa kada bapahala, kenapa ya, mancium Hajar Aswad kada kawa, ini karena isolasi, karena ini macam-macam dahulu misalnya tuh. Dah kita cari amaliah-amaliah nang ringan-ringan, tapi itu sebenarnya besar di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti kita duduk di majelis ilmu. Nah, makanya kadang-kadang kan orang-orang dahulu tuh lah, padahal gurunya tuha sudah, kemudian mic-nya kada nyaring pulang, maandak mic-nya nih pulang di parut sini ha pulang, nah jauh banar. Kamu ini kan ulun nyaring masih bagus, ada nasi nah. Al-Fatihah aja. Nang mandangar di muka dinding, nini-nini nang tuha-tuha nang tuli-tuli itu pang sudah. Si gurunya babacaan, bapajam aja sini nang kakanakan barabahan di hadapan sudah. Han, takuni pang nini nang pangajian, napa pian kai tadi guru tadi tu kada tapi jelas suara sidin pun kada baliuran, kada macam-macam. Napa niatnya, napa macam? Aku di sini handak duduk mendapatakan padilat menuntut ilmu. Duduknya tu aja baharga sudah. Manulis kada manulis, mandangar kada mandangar, duduknya aja banilai sudah. Ini jar Nabi kita, nila ada hadis Nabi ini. Lawan Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. "Ya ibna Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min itqi alfi raqabatin." Wahai Abdullah bin Mas'ud, ikam duduk satu saat di majelis ilmu. Majelis itu artinya kada surangan tuh, badua, batiga, paling kada batiga. Kada manyantuh pulpen, kada manulis. Kaya buhan pian ini kan kada manulis nih han. Bamodal talinga haja tuh, alhamdulillah kan. Nah. Wala taktubu harfan, kada ada yang ditulis, kada manyentuh pulpen macam-macam. Itu jar Nabi kita harat pada urang mamardekakan 1000 macam budak. Harat pada mamardekakan 1000 ikung budak. Bah, jaka kita misalnya bakurban saikung sapi misalnya lah, berapa juta? 15 juta. 1000 ikung sapi, mana ada duitnya kita? Duduk satumat haja, satu saat ini ulama menyebutkan ada sejam madahkan. Ada nang madahkan seperti mamacah telur, cek, pecah. Satumat haja. Nah, ulun guru maambilakan mang itu haja satumat jagan ja. Jadi imbah dulu, "Assalamualaikum," jar guru, brus, bulikan lagi sudah. Yang penting dapat jar. Nah, dapat kelebihannya ya Allah, dapat kelebihannya. Cuman nang kebanyakan orang itu belum dapat tuh artinya apa ya? Ada ilmu yang kita dapat sebuting barang itu sudah dapat, sudah seperti memerdekakan 1000 ikor, 1000 urang budak. Bahari itulah. Nah, ya wahini anggaplah bakurban misalnya. Nah, saikung sapi misalnya kita berapa? Betujuh guru aja, sorangan kawa kaya itu luar biasa ya lah. Ini sah bukan saikung dua ikung, 1000. Nah, itu kaina di mana kita dapatakan? Di akhirat. Sugih kita, bamodal kita banyak sudah di dalam dunia. Modalnya kada banyak, ada sebenarnya duduk aja. Duduk aja kalau misalnya bawa kitab kah, bawa pulpen kah, itu lo kalau makam nang bakitab itu luar biasa lagi, itu lain pulang tingkatannya. Nang kita duduk wara nih. Nah, baduduk. Nah, itu dapat aja jua. Nah, dapat liur basi. Nah, duduknya tuh amunnya mandangar makinnya lagi sudah. Ini luar biasa, kita syukuri itu pang lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala tuh lah. Hanya bila kita bersyukur tuh ditatapakan minimal, munnya kada ditambah terus menerus kaya itu aja. Wa nadhruka ila wajhi alimin khairun laka min alfi farsin tasaddaqta biha fi sabilillah. Dan ujar Nabi kita, memandang engkau kepada wajah orang alim. Lain-lain pandangan nang jadi binian ada nang itihi guru terus nang ulun cinta wan pian guru aja. Kita memandang itu dengan takzim, artinya oh ini adalah pewaris Nabi yang disampaikan adalah sabda Nabi, ini wakil daripada Rasulullah ini. Ya, kita memuliakan yang seperti itu pandangan kita nih. Itu lebih baik jar Nabi kita daripada 1000 apa kuda yang engkau sedekahkan di dalam fisabilillah. Nah, jadi Nabi maimbangakan seribuan-ribuan pang sudah. Kada satu ekor kuda, satu ekor budak, saikung kada, 1000. Karena 1000 ini udah kada kawa lagi kita jangkau barataan. Orang-orangnya haja nang kawa. Karena larang itu. Kuda larang, budak bahari manusia ditukari, makinnya ai larang lagi. Artinya napa yo? Sampai Nabi mengucapkan 1000, artinya ganal banar ikam duduk situ tuh jadi pahalanya sudah. Nah, kita yakini aja lagi nang kaya ini nih. Ya kan, amun kita baistilah mencari, ulun guru bagus nyumbang jua pang, ya bagus duit jua pang, iya mau ada duitnya. Tapi nang kita nang kada baduit nang ini napa? Udah bamodal duduk, nah dia udah. Itu lihat aja kita di akhirat. Banyak banar dapat pahala itu orang tadi. Wasalamuka alal alimi khairun laka min ibadati alfi sanatin. Dan engkau mengucapkan salam lawan orang alim, ini jar Nabi lebih baik daripada beribadah 1000 tahun. Iya, jakah jar nah ini ya hanya mun ada nang maraguakan nang kaya itu tuh, itu ada rigat di hati ini. Lawan siapa lagi nang diyakini lagi? Kalau Rasul ini hadis dalam kitab-kitab ulama-ulama dahulu ditulisakan hadis nang seperti ini. Murah apa gawiannya kecil, upahnya ganal. Lombok parawi tapi padas, halus saja orangnya tapi anaknya banyak pada orang. Nah, itu ngarannya tokcer ya lah ngarannya. Nah, kita nang kada tapi kawa baamal nang kuat-kuat, kada kawa beibadah banyak, ambil nang ringan-ringan aja. Ambil nang ringan-ringan tapi ganal nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antaranya adalah kita duduk di majelis ilmu. Amun kita bulan puasa tadi luar biasa tuh, ganal, sagala-galanya ganal barataan sudah. Nah, kita nih mana nih imbah Ramadan nih nah. Ya imbah Ramadan nih. Nah, itu jadi pengajian kah Ja'arul subuh nih kada aja. Tetap aja mana kada kemana-mana jua ya lah, gurunya kali sini jua orangnya. Amun kita imbah nang salam bulikan aja. Paling pian mamadar aja pulang dan kada ada pinanya sajian, kita libur hari ini kada ada makanan pinanya nih. Ya kada tahu pang ya lo, jangan tahu badahulu ada itu. Warung belum bukaan jua kan. Ayo kita pokoknya dapat kelebihan daripada Rasulullah, kita yakin aja nih gitu. Kemudian ujar Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an. Nah, itu pang lah kelebihan kita akhir zaman nih lah. Kelebihan akhir zaman ini kan kalau kita banding lawan ya jul amal ibadah tuh nyata kada kawa sudah mambalap orang dahulu. Nah, kelebihannya kita sudah disampaikan oleh guru-guru kita, iman kita mendangar, ya nang kaya ini pang sudah. Sambil berjamaah, duduk di majelis ilmu, kemudian kita senyum-senyuman, kemudian kita bersalaman pulang, kemudian kita napangan, yang kaya itu tuh aja gawiannya. Gawian kada usah kita mengharap ulun kaya masuk surga aja kan, nang kaya ini aja. Itu kita terlalu suuzan lawan Tuhan pulang, nang kaya itu tuh. Ada haja sudah Nabi maucapakan, karena Nabi tahu haja kita akhir zaman nang ini koler baamalan tuh. Amalan nang ringan-ringan aja. Jaka bibinian misalnya di rumah tuh lah, nang kada kawa ka langgar, kada kawa masigit nih. Udah bila subuh rumah barasih, basapu ya kalau nah. Basapu. Anak mandii, ya kalo. Ini bujur. Jangan mancari surga nang lain-lain lagi sudah, itu pang surganya di rumah tuh sudah. Laki datang di masjid, nah, ya makanan tuh sudah siap, iwaknya sudah siap. Udah. Bah, Tuhan manukari kebaikan-kebaikan nang bemasak, nah, itu bukan baburung, kada, tunggal bijian, saapa baras itu Tuhan manukari. Satu biji baras itu satu buting dosa kita dihapus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu biji baras satu derajat diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kukut haja baras lagi sudah, coba hitungan lagi sudah. Bemasak. Ini mesin apa ngarannya, rice cooker karing tarus. Kada masak, bila kada beilmu ya kaya itu pang sudah. Nah, laki bamasak kena, pian nyanga iwak ja betutunjulan tarus tu pang sudah. Jangan kaya itu kita. Cari surga di dalam rumah aja, ulun siap sudah nah. Pokoknya pian apa yang handak ke masjid kah, handak ke mana kah, ulun di rumah aja gawian. Di rumah tu pang surga kita sudah. Kada usah mancari nang kaya urang nang pina barajin nang kaya Rabiatul Adawiyah tu, harat banar itu. Sayyidatuna Rabiatul Adawiyah tu kan tu ibadahnya jalan, ya lah. Sidin bila handak guring, bila sudah malam, dalam kitab tasawuf disebutkan, sidin masuk ke kamar badahulu. Binian ini, ya lah. Ading ini masuk jua kamar, jua guring, dulu lah pula aja. Guring mana? Kakanakan belum guringan lagi. Catuknya lawan wancuh ai umanya, tapluk, tapluk. Belum, jangan lagi tu, abah belum guring lagi, jar. Masuk ka kalambun ini basimpun. Basimpun, nah, rapiakan. Nang tapih nang pina babau tu kapinggirakan, samprut nang lawan minyak harum nyamprutnya lah. Nang Baygon mati laki lah hari itu jua langsung. Ya, nah, langsung siup sidin. Nah, samprut, imbah sudah siap, sajadah diampar sidin kena di higa kalambun ini. Lalu mandatangi laki ai. Baju, nah, luar biasa itu jar ulama. Lain baju dasar nang lain, nah, tali sahalai aja kira-kira. Nah. Iyalah, nya urang nang maamalakan dasar kaya itu urang. Pian ada parlu kah yang malam ini? Jadi jar nang laki, kada, kada ya. Ulun sembahyang lah jar. Ya. Allahu Akbar sembahyang. Imbah salam batakun pulang. Parlu kah pian? Kaya itu pang tiap kali sembahyang batakun tarus. Kalau parlu kaya kalau parlu pacul aja bungkana langsung lagi. Nah, ya kaya lah. Nah, kaya itu surga am sudah ya, luar biasa. Nah, jadi kita binian tuh nyaman aja maksudnya di rumahnya aja tuh. Di rumahnya aja sudah selamat sudahnya sudah. Bakti lawan laki itu luar biasa sudah. Kadada jua kalau laki pina kaya Firaun di sini. Mudah pemukulan pulang, pilingan sembahyang pulang, jual judi macam-macam kada jua. Ya, artinya baik haja tuh masih ada haja harapan surga kita di situ. Amun inya laki kada bagus, kita bagus misalnya, kita bawa iba sembahyang, kita suruhi macam-macam kada mau jua, berarti kita laki dalam dunia aja. Setelah meninggal dunia, terpisah sudah. Di akhirat kada bakalan batamu lagi sudah. Kenapa? Yuk, balain amalan. Innahu amalun ghairu saleh. Itu kalau Nabi Nuh nih. Ya Allah, jar Nabi Nuh tuh anak ulun itu, ya Allah, itu tolongi pang. Lain jar Tuhan, lain anak ikam itu, anakmu kada nang itu, sebab balain amalannya. Nah itu, Nabi Lut lawan nang bini terpisah jua dalam dunia aja sama-sama, karena balain amalannya. Tapi kalau nya sama amalannya, selamat badudua. Amun handak jua, badudua masuk neraka. Mana? Nyaman sama-sama aja ulun bangai nah, pian mun pian kada sembahyang ulun kaya itu jua. Jadi kita sama-sama dunia akhirat bakumpulan itu. Tanggar ya tadi panci kubui banyu panasnya ka awak badudua, tahan kada dulu. Amunnya kada tahan udah bayangan aja badudua sudah. Sadang sudah nang kaya itu sudah ya Allah. Nah, kenapa ya? Karena mun sudah kita habis umur tuh, yaitu kita memandang itu tuh nah, jakanya nang kaya burung, nang kaya ayam, munnya mati jadi tanah. Ya itu habis sudah. Makanya Sayyidina Abu Bakar, jakanya aku jadi kayu, ha, nyaman bila dibakar habis sudah. Jaka bina jadi ayam, semua habis sudah. Nya kada jadi apa-apa, nya kada bertanggung jawab di hari kiamat. Tapi kalau kita manusia, ini hidup pulang kainanya. Mulai dikubur tuh, hidup bah tukang talakin bulik sudah, hidup pulang tuh. Makanya kita menalakin macam-macam. Sampai kapan hidupnya ini? Sampai selawasan, kada bematian lagi. Kalau sudah di hari, sudah di padang mahsyar, sudah ditimbang amal macam-macam, lalu Nabi Yahya disuruh Tuhan menyembelih namanya hayat. Hayat itu artinya hidup. Hidup ini disembelih oleh Allah Ta'ala, ini ahli neraka, ini ahli surga, ini ahli neraka, dikumpulakan sudah. Dibagi dua sudah, masing-masing menuju ja lagi sudah. Hai orang-orang ahli surga, hai orang-orang ahli neraka, ujar Nabi Yahya. Nih, namanya hidup nah. Hidup itu diumpamakan seperti kibas, kambing kibas, seperti kambing. Nih, hidup ni kusumbalih nah, jar Nabi Yahya, disumbalih, kada ada lagi, bukan, nang disumbalih napa? Mati. Mau, al-maut, kematian tu disumbalih. Ini kada lagi mati sudah. Orang ahli surga hidup selamanya, orang ahli neraka hidup selamanya. Nah, orang ahli surga kegembiraannya luar biasa, nang sedih itu orang neraka. Kada dia mati lagi. Biar diranjah satum aja kada mati. Biar awak disiksa, dicancang jadi habu macam kada mati. Nah, ini sakitnya lah. Kada ada lagi kematian mun kita kan. Baja nyaman ditimbak, nyaman dibunuh, anu aja misalnya. Mun anu langsung mati, langsung mati itu jar. Nah, nyaman itu kira-kira. Tapi kalau inya napa ngarannya kada bematian, ini sakit selama-lamanya ngarannya. Nah, itu pang kita nih. Jadi perlu kita hidupakan hati kita ini, dicari hidayah itu. Hidayah, lain Nur Hidayah lah. Cari hidayah, hidayah itu artinya petunjuk Allah tuh. Umpat jua badangar, jakanya di rumah tuh dibuka jendela bila subuh buka. Kalau masuk kena ada aja saatnya kena. Amun bakuncian barataan, itu artinya mangunci hidayah ngarannya. Bejalan-jalan subuh-subuh bila orang kuliah subuh, aku aja supan ke masjid. Bejalan-jalan aja dulu, kulilingi masjid tawaf tujuh kali dulu ya lah. Kenapa? Tuhan ada nah, diberi taufik hidayah. Oh, bujur jua lih jar. Kada langsung kada gamis am sidin. Oh, begamis itu, kada bakupiah masih ya lah. Nah, tunggal dikit kayak kita-kita gitu loh. Kalau barataan dulu kadanya langsung jadi pang. Kada ada orang langsung jadi dari parut langsung alim tuh kada ada. Tunggal dikitan, salawar ka masjid. Ini ada betapih, tabelurut tapih. Melihat orang lalu mulai, sudah mulai bebaik. Akhirnya jadi ahli masjid jua. Akhirnya luar biasa. Wani mengalahkan pasar, wani mengalahkan tamu, wani mengalahkan segala-galanya. Pokoknya sembahyang ja. Han? Bininya pulang dibawainya pulang, sakalinya badudua jua sudah wahini sudah. Itu mujahadah luar biasa itu. Kada sembarangan Allah Ta'ala memberi kita nang kaya itu. Nah, mudah-mudahan istiqamah sampai hari kiamat kita, nah, sampai mati kita. Ujar Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anna akhawaini kana ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ada dua orang bersaudara di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana ahaduhuma yahduru hadisan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa majlisahu. Saikungnya badua badangsanak nih di zaman Nabi nih lah. Salah satunya hadir terus di majelis hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saikungnya rajin pengajian. Nang kaka rajin pengajian nih lah. Di mana Nabi duduk, di situ sidin duduk jua. Wa kanal akharu, adapun adingnya, yaqbalu ala san'atihi. Nah, ini berprofesi lawan usahanya, begawi di pasar kah, pokoknya intinya begawi, begawi di pasar kah, bakabun kurma kah, atau nang di kantor kah, PNS kah, macam-macam. Nah, jadi lalu datang nang begawi nih, nang kaka nih lah, nya nang ading tu jar, di riwayat nang sakolah nih lah, nang mahadiri hadis Nabi nih nang ading nih. Nang kaka nih mencariakan duit, begawi-begawi kena kada anu, "Ka, duit habis." "Ya kah, kirim." Nah, kena anu, ongkos di anu, punya pengajian terus pang, belajar sekolah terus pang. Ada nang kaka ini profesinya begawian inya, ada beisi gawian. Ya, nang ngaran mencari duit nih lah, biar badangsanak tuh kadang-kadang tuh, pin urusan duit nih bisa jua pikir memberi. Minta tarus jar. Cuma aku maka lapah begawi jar. Han. Nah, kaya itu tuh kadang-kadang keluarga gin kaya itu jua. Pinnya ngaran nang duit ini kada keluarga kadang-kadang memberi iya, tapi untuk bebisnis, bejual, kita tuh dulu tuh lah rumah nih batatai lawan orang bejualan nih, bejual kain. Nah, kita nukar baju lawan sidin aja, parak rumah, di higa rumah ya kalo. Nukar berapa nih harganya? Sana harganya 35, misalnya 40 harganya. Nah, anu ja, kurangi 35 ja, marah 5.000 ja, batataian rumah pang. Sakali batakun ka lain, orangnya 20.000 aja. Bah, aja kita larangnya masih. Nah, tapi pian sidin itu bila-bila hari Jumat, kena kakanakan nih, Kak. Assalamualaikum. Nah, sedikit seorang aja. Jadinya bila begawi lain pulang, tapi bila membari lain pulang jua. Usaha, usaha, duit, duit lain pulang kata. Nah, ini di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, si nang kaka ini mengadu lawan Rasulullah. "Ya Rasulullah, Akhi la ya'tani bi syai'in. Ya Rasulullah, saudara ulun itu kadada mementingkan sesuatu. Artinya sakulah aja terus, nuntut ilmu aja, pengajian ke mana-mana. Kada ya tapikirnya hidupnya tuh nah. Kalau begawi kah, apakah, apakah. Kena bilanya habis, nelpon kena. Bila nah habis, ada habarnya kena. Kadada ulun begawi kaya apa ya Rasulullah. Nah, ini sahabat mengadu lawan Rasulullah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi manjawab nih lah, ujar Nabi kita, "Fala'allaka turzaqu bihi." Barangkali engkau diberi rizki dengan sebab ikam memberinya duit tarus. Nah, jadi la'alla, la'alla ini barangkali. Tapi barangkali bila Nabi nang baucap kalimat la'alla ini, Nabi atau Allah Ta'ala itu pasti. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam la'allakum tattaqun. La'allakum, barangkali, kada barangkali lagi artinya, pasti dan pasti dia akan menjadi orang yang takwa. La'allakum tuflihun, ya, mudah-mudahan beruntung. Itu kada mudah-mudahan lagi sudah. Kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala nang mengucapkan la'alla, kalimat dalam ilmu nahu itu pasti, pasti beruntung inya. Sama Nabi kayak itu juga. Bila Nabi mengucapkan, walaupun kalimatnya bahasa kitanya, ya barangkali ikam itu jadi nyaman mencari rezeki, ikam beri duit lawan inya tarus. Tapi barangkali Nabi itu pasti ikam itu, jar Nabi kita, diberi Allah razaki dengan sebab ikam maungkusi inya sekolah. Makanya jar sebagian ulama kita, kita tuh lah, mun handak parazakian tuh di antaranya tuh, mun begawi beusaha tuh iya, iya jua. Cuma nang usaha nang lain apa ya? Maungkusi orang nang menuntut ilmu. Maungkusi orang nang menuntut ilmu, ilmu agama wabil khusus. Kenapa ya? Karena ilmu agama nang ini adalah warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan itu gawian yang paling diridai oleh Allah Ta'ala sudah. Bukan hanya Allah Ta'ala aja meridai, malaikat pun ridainya. Sampai dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, annal malaikata, bahwasanya para malaikat, la tada'u ajnihataha, dia menghamparkan sayapnya, hakun inya nih lah, baturun sayapnya, kan malaikat inya terabangnya bersayap nih lah. Hakun inya menghamparakan sayapnya kepada orang nang menuntut ilmu. Kenapa? Ridhan bima yasna. Karena inya tuh ridha, katuju, senang lawan orang menuntut ilmu. Jadi jakanya kita tuh jaga jendela melihat dibukakan hijab oleh Allah, pian mulai rumah pian tuh ke masjid nih. Tadi niatnya sembahyang berjamaah. Nah, subuh ini subuh Jumat jar. Bisa kuliah subuh sako ustad nih jar. Kalau sekolah subuhnya kada tahu ya lah. Kalau sidin bulik kah ya. Ke mana-mana. Nah, ternyata ada aja orangnya. Nah, munnya kuliah subuh aku umpat ai batahan mendengarakan jua aja. Nah, pian itu berarti niat menuntut ilmu. Ketika kita memasang sandal, langsung malaikat turun. Set. Nah, dihamparnya. Silakan pian lewat jalan sayap ulun aja. Nah, bajajak kita di sayap malaikat. Nah, penghormatan malaikat lawan kita nang menuntut. Kenapa inya hakun baturun? Malaikat ini orang nang mulia. Mulia banar, inya kada usah berbuat dosa macam-macam. Tapi inya ketika melihat orang menuntut ilmu itu, kalahnya mulianya tuh. Merasa kada mulia lagi. Harat orang menuntut ilmu kemuliaannya daripada aku, jar malaikat. Udah aku jadi anu hamparannya barang nah, udah aku maandaki sayapku barang. Nah, itu pian luar biasa harga. Tuhan menghargai menuntut ilmu ini. Malaikat nang mulia aja inya beturun inya. Kada merasa gugur, merasa apa. Aku ni aja malaikat mulia, tapi lawan orang menuntut ilmu kada kawa, minimal aku maamparakan sandal, mamanikakan sandal sidin barang. Minimal aku umpat maamparakan sajadahnya barang. Minimal aku ini-ini barang. Kenapa ya? Karena orang menuntut ilmu itu adalah orang yang paling dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu bujuran itu. Nah, sampai-sampai ikan yang ada di laut, burung nang tarabang, itu hadis Nabi ya Rasulullah. Semuanya ini mengucapkan, disuruh Tuhan beristighfar, ucapan istighfar masing-masingnya. Eh, jemaah, baca istighfar. Tuh, hadiahkan gasan nang menuntut ilmu itu. Nang talibul ilminya dihadiahkan, gurunya pang makinnya lagi sudah. Makanya jar sebagian ulama kita, kita ini sudah koler beristighfar sudah. Kita minta istighfar malaikat aja. Kita sudah jarang astagfirullahaladzim, astagfirullah, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Ya lah, dosa banyak, istighfarnya kada banyak. Nah, adakah jalan yang lain kita diampuni Allah Ta'ala dosa tapi kada baca istighfar? Di antaranya satu jalan adalah tulak pengajian, nuntut ilmu. Siapa nang disuruh beristighfar? Semua makhluk-makhluk Allah Ta'ala disuruh Tuhan beristighfar. Ya Tuhan, semuanya gasan si anu, si anu, si anu. Nah, kita berdiam aja lagi. Ya. Iwak tuh nah baucapnya bila anu, untungnya babuka, itunya kada inya babuka biasa pang, tuh ada nang diucapakannya inya. Siapa nang didoakannya? Urang nang menuntut ilmu dan gurunya nang malajari, itu sudah pasti sudah. Makanya jar guru rajin tuh, bila sudah tuntung sekolah sini lah, jangan kada nuntut ilmu. Kada kawa sakulah di kursi, jar sidin, duduk di pengajian barang. Kada kawa sabulan sakali, saminggu sakali barang. Harus ada. Nuntut ilmu harus ada. Jangan ditinggalakan. Kenapa ya? Karena itu di antara gawian yang paling disukai oleh Allah dan Rasulnya itu. Ya, nak? Kita nih jadi babaik nih lah. Kada inya langsung babaik, mandangar guru jua. Mendangar pengajian rancak. Akhirnya nang dahulu panyarikan umanya di rumah, wahini pambarian sudah. Misalnya tuh ya lah. Dahulu ngalih ditatar, wahini kada ditatar lagi. Ada nang manatarakan sudah. Nah, itu perlunya Ustaz Arulai mic nyaring-nyaring ya kalo. Nah, nyaringi supaya nang di luar dapat ilmu jua. Kena akhirnya orang barataan rami masjid kita, orang tulakan macam-macam. Nah, kenapa ya? Karena orang tahu kelebihannya tadi itu nah. Seorang sudah kada baistighfar sudah, udah kita tulak pengajian aja, berdiam aja di situ, malaikat segala iwak, segala kodok, segala macam-macam, segala batu-batuan yang kita lewati itu, barataannya baucap, ampuni sidin, ampuni sidin, ampuni sidin. Ya, Masya Allah, luar biasa itu. Sampai mati kita pertahankan gitulah. Kan? Jangan sampai kita nah aja aku begawi juga jadi aja pang jua nang, cuma itu lapah berusaha dulu nah macam-macam kita anu handak mendapatkan keampunan dosa nih. Nang nyamannya jalannya di antaranya duduk di majelis ilmu. Nah, jadi ujar Nabi kita nih lah, ya Rasulullah, ujar sahabat tadi nih, ulun begawi lapah banar. Kadang-kadang ading takirimi, ini ya ngerendang sanak dikirimi, nang kan keluarga dianui macam-macam. Mangaluh ni kira-kira dikira Nabi ni menyalahkan ading, menyalahkan, oh minta duit tarus kayaknya, oh jangan padahi, jangan lagi dikirimi, kaya itu kah? Ternyata Nabi kada madahkan, bahkan Nabi mendukung, fala'allaka turzaqu bihi, maka ikam itu jadi diberi rezeki oleh Allah Ta'ala, inya, gara-gara inya. Selama ikam mengirimi, ikam nyaman mencari. Ya ulun ngacak lagi pian manakuni kuitan-kuitan santri itulah. Kaya apa bu, anu mbah anak pian sekolah sini nih, pian begawi napa? Bajual sayur guru ai jar. Oh sayur anu. Kaya apa kawa ja kah maungkusi anak nih anu tahu-tahu tangga. Alhamdulillah guru ai jar, wahini jar maju usaha ulun jar macam-macam. Ah cukup jalan haja usaha tuh. Ada urang nang maungkusi sakulah misalnya macam-macam. Walaupun lain anak saurang, anak urang misalnya almarhum guru kaya itu kalo. Almarhum guru Sukabumi tuh banyak nang diungkusi sidin. Dasar maju jua ai, kenapa ya? Doa-doanya tuh nah, doa malaikat-malaikat Allah Ta'ala tuh nah, asbab jadi orang tuh alim, asbab jadi orang itu inya kawa jadi ustad macam-macam tuh karena ada nang manduiti, ada napa ngarannya nang maungkusi. Ada lagi wahini pian sakulah nang gratis, gratis ja nukar buku balalarang pada kitabnya lagi misalnya, bayar tuh pang sudah. Nah, karena itu ada di dalam kitab Durratun Nasihin tuh lah, ampat golongan nih handak masuk surga badahulu. Kalau pian dangar lah, ampat golongan nih handak masuk surga badahulu. Yang pertama orang nang mati syahid. Yang ini tidak ada pertanyaan ya. Nah, orang mati syahid. Kemudian apa lagi, orang nang bahaji. Kemudian orang nang menuntut ilmu, orang alim. Kemudian orang sugih. Ampat nih ini. Nih di pintu surga, aku badahulu, aku badahulu, aku nang pantas badahulu, jar sidin, aku badahulu. Ai jar Tuhan, coba malaikat Jibril takuni pang napa baampat tu gawiannya. Ikam napa gawian handak badahulu masuk surga? Aku ini jar sidin dahulu waktu berjuang melawan orang kafir, lawan Belanda, jaka kita wahini macam-macam ini macam. Uma, aku ditimbak urang, mati syahid aku. Di mana dangar ikam mati syahid tuh? Bila berjuang tuh mati syahid, matinya mau surga, surga mahadangi sudah, kada usah dimandii, kapan ni kada usah macam-macam, langsung ke surga ikam. Itu di mana mandangar? Itu waktu ada tuan guru bari wadah kami itu zaman penjajahan tuh kan maulah kita bersemangat tuh tuan guru barataan. Mana ada kita melihat Belanda senjata nang macam-macam, nang bemburu macam-macam. Tapi kena ulama, Allah, Allahu Akbar aja. Surga aja sidin. Nang mati-mati tetap ai melawannya lah. Nah, kenapa ya? Karena surga. Kalau orang kafir kalau ini matinya, kenapa ya? Tahunya pada masuk nerakanya. Belindung-lindung tu pang sudah. Nah, di mana ulun belajar? Nah, mun kaya itu jar sidin, ujar malaikat, mun kaya itu jangan badahulu pada guru ikam. Sebab nang maulah ikam berjuang itu guru ikam. Inggih, baadab mundur ai. Pian pang, napa jua? Ulun menabung, jual tanah ini, ini, ulun bahaji lapah, bahaji tu sampai macam-macam ai. Di mana tahu? Belajaran jua pang wadah kami tu jar. Nah, napa? Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa illal jannah. Haji nang mabrur itu tidak ada balasan kecuali surga. Lalu ai menabung semangat ini, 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 macam-macam. Ah, mun kaya itu jar malaikat Jibril, bakalah lawan guru ikam dulu jar. Ya Allah. Ayo guru jar, anu, bedahulu pian sudah. Jadi jar guru, aku ni kada layak jua pang bedahulu masuk surga. Ni, ni, ini haja bedahulu ni nah. Ni nang sugih ni nah bedahulu. Kenapa jar malaikat Jibril maka sidin bedahulu? Inya ni nukarakan baju, nukarakan jubah, nukarakan kitab, maungkusi aku sakulah, sehingga jadi urang alim. Jakanya kada sidin nang ini, ampih sakulah semalam. Nah, ini haja bedahulu. Kayapa nang lain akur aja lah. Nah, pang ini jakakan urang alim, karena urang alimnya berhak masuk surga, tapi sidin betawadhu, yang tahu diri nih. Aja pian nyata bedahulu sudah. Ah, bedahulu masuk surga itu. Itu ada riwayatnya mengisahkan tuh. Kenapa ya? Karena ini yang paling penting itu nang manduit nih. Kayak kita masigit ini ya kalau pian kita duduk wara ya sini. Bayar listrik suah kah? Nah, nyumbang paling 2000 gugur di cilingan tuh gin dicilingi wara. Dicilinginya. Nah, kada buat duit ja. Kayak itu pang, nah kada buat duit gitu pang sudah alasannya. Ya. Nah, tapi alhamdulillah jalan barataan itu. Nah, nang badahulu tu asbab tu nang badahulu. Sabab tu nah itu nang badahulu tu. Jadilah kita sabab kebaikan aja. Jangan maulahakan, nah nih buhannya nah, aku handak di mana, handak bakaraokean kan, sudah kuulahakan panggungnya sudah, dinya dicabut-cabut lagi nih peninggalanku tahu lah ini aja. Nah, itu jangan nang kaya itu, nang baik aja. Ya lah, jangan mamulai nang kada baik, mulai nang baik aja kita jangan mahuluakan. Kalau ini berjalan terus amalnya, ada nang manuruti, harau kita nang mati dipukuli malaikat terus. Aku ada menggawi, jar Tuhan, ikam kalo maulahkan semua madahnya. Nah, maresmiakan nang karaoke, maresmiakan ini, hati-hati jua itu tanda tangan tuh baharga itu. Sakali seorang meninggal dunia jadi di hotel bintang lima. Bini urang dibawa ka situ jua, pelacuran situ jua. Nah, malaikat hancur awak kita dipukuli urang. Kada cukup bamudal sembahyang tuh habis dapatnya nang dosa urang banyak tadi itu. Nah, jadi luar biasa tuh lah kita, maka kita bersyukur lawan Allah Ta'ala. Masing-masing ya Allah, nang mana nang kada menduiti, maurangi barang masigit ni ya Allah. Nah, sudah kada mau maurangi barang, kemudian pulang nang manggani tenaga-tenaga, nang bisa membaiki lampu-lampu, nang bisa mic-mic, nang bisa mambili guru, ambili ya kalau jua. Semuanya berjuang kita di sini. Kaina di dalam, kaina ujar ulama dalam kitab disebutkan masjid ini jadi kapal kina. Hari kiamat nih, nang mana kada wani manyabrang, nya ada nang das, rabang langsung ada, ada nang kaya itu tuh, amal nang tinggi itu. Nang kita nang kada wani meluncat macam-macam nih. Nah, kina Ustaz Azhar, anu supirnya ya Allah. Ustaz Arol, nah Allah, ayo masukkan ya. Ayo tukang masukkan kita, nang manduitnya masuk, jamaahnya, nang penting masuk kita umpat jua, jangan sampai kita tatinggal. Jangan sampai tatinggal kita. Ini kendaraan kita sampai hari kiamat ini. Jadi kita pelihara bujur-bujur, ya kita makmurkan, maka ini adalah rumah Allah Ta'ala nang dimuliakan Allah. Pasti kita mau dimuliakan Allah Ta'ala jua dunia akhirat, insya Allah. Nah, itulah di antara sedikit tausiah yang kita sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah, ilmu diberkah Allah Subhanahu wa Ta'ala, panjang umur, sehat walafiat. Kita doakan jamaah-jamaah kita nang garing, Haji Badri belum anu lagi, jadi sudah di rumah pang. Kita doakan beliau mudahan sehat ya Allah, mudahan sehat, mudah-mudahan kawa bergabung dengan kita barataan dan mudah-mudahan kita panjang umur barataan. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Salimna wa salim dinana wa salim ahlana wa salim amalana wa salim yumina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin.